Ass-agi ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwet n taɣect i iweɛren akk di tuɣac n Ayt Mangellat bac ad tt-tfehmeḍ. Ɣas akkenni kra lɣaci ǧeɛlen teshel ad tt-fehmen. Taɣect-agi, mi ara tt-nqaren ar taɣect tajmilt, tajmilt tuɛer, mi lɣaci ẓran-tt belli tuɛer. Ddin amcum, taɣect tuɛer, mi lɣaci i tt-ifehmen sufella, yal yiwen ayen yebɣa ad t-ifhem, ttɣilen teshel. Taɣect tesɛa aṭas lqima, tesɛa aṭas lmeɛna. Ddin amcum, taɣect Ayt Mangellat, qbel ad d-bduɣ ad hedreɣ fell-as, ddeɛwa lxir. Llan lɣaci ad s-inin wagi yebbehba. Ad ɣ-d-ihder ɣef ddin amcum u Ayt Mangellat yebɣa ad t-ikkes akk, u netta ad ɣ-d-ifk ddeɛwa lxir. Ṛṛeḥma Ṛebbi tewseɛ, wellah ar Ṭaleb Rabaḥ i iḥemmlen awal-agi ɣer ssla, yeqqar-it deg yiḍ deg wass. Mi yella uɣbel, ad k-inin ṛṛeḥma Ṛebbi tewseɛ. Aɣbel aṭas, lvirus-agi à l'échelle planétaire. Win yumnen ad idɛu, win ur numin ara ad ɣ-d-ifk des énergies positives, s lxir, s usirem, c'est toute l'humanité qui est concernée. Ncallah ad teffeɣ ɣer lxir. Qbel ad nehder ɣef taɣect-agi, bac ad tt-nefhem, ilaq ad nruḥ ad nesseqdec cwiṭuḥ s lɛejlan sur le répertoire d'Ayt Mangellat, la poésie-ines, d acu i nezmer ad t-id-nini s lɛejlan. Ayen akka i f ara d-heddreɣ, d ayen yeɛnan leqrun, tektiwin, de la philosophie, xaṭer dagi ad nehder, c'est la philosophie pure, hein, dagini, hein. U di 20 minutes, baṭas 30 minutes, acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ, ad neɛreḍ ad nexdem ayen mi nezmer. En résumé, quelles sont les idées qui caractérisent la poésie d'Ayt Mangellat? Nezmer ad d-nini, le premier répertoire n Ayt Mangellat, c'est la majorité de la poésie-ines, la grande partie de la poésie d'Ayt Mangellat, teɛna am tous les chanteurs, les pionniers de la chanson kabyle, tettak-d udem i la société n Leqbayel. Chaque société tesɛa ayen yesduklen lɛibad-is, tesɛa sa philosophie, sa mode de pensée, amek i ttwalin ddunit, amek i neṭṭlen, amek i ttwalin lmut, amek i ttwalin tudert. Ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ad teẓreḍ d acu i ttxemmimen Leqbayel, ad truḥeḍ ar isefra-nsen, u ad truḥeḍ diɣen ar icennayen imeqqranen, les pionniers de la chanson kabyle. Wa Ayt Mangellat aṭas n tuɣac-is merra, akk tuɣac timezwura, d lemri n la société n tmurt n Leqbayel. Mbeɛd lweqt ittɛeddi, wa Ayt Mangellat yeqqar aṭas n tektabin n berra, ad t-naf il est influencé par les idées extérieures. Sliman Ɛezzam iɛac akk tudert-is di Fransa, balak yeqqar, lameɛna yeqqim di tuɣac-is am wid yeqqimen, d'ailleurs, ifennanen akk n Leqbayel, les chanteurs, les pionniers de la chanson kabyle, tɣerrben, ɛacen di lɣerba, lameɛna ur qqaren ara, ur ffiɣen ara, ils ont pas ouvert leur esprit, am wakken i t-yexdem Ayt Mangellat yeqqaren aṭas n tektabin. Meɛna ad nẓer, mi ara d-nesseqdec, l'influence ara d-yawi Ayt Mangellat di tektabin n berra i yeqqar, ḥaca ayen ḥwaǧen Leqbayel ɛla ḥsab lḥala-nsen. Mačči ɛla ḥsab n wakken t-yebɣa Ayt Mangellat, ɛla ḥsab lḥala n Leqbayel. Donc, ṣṣenf amezwaru hedreɣ-d fell-as, am icennayen nniḍen merra, d lemri n tmurt n Leqbayel. Iseggasen-agi ineggura di tuɣac d-issufeɣ, ad naf sin leṣnaf, l'influence extérieure, meɛna ḥwaǧen-t Leqbayel. Ṣṣenf amezwaru, d igad di berra qui décrivent une réalité universelle. Mačči d tiktiwin, dans le domaine n tektiwin, yal tikti, chaque thèse, en matière de philosophie, lemtel, chaque thèse tesɛa les avantages, tesɛa les inconvénients. Tesɛa les points forts, les points faibles. Cette expérience nɛac-itt akk di lycée mi ara neqqar la philosophie. Lmetel akinin d acu i d ssaɛada, le bonheur, ad d-iruḥ ccix akini flan yenna-d aya, tel philosophe yenna-d aya, meɛna la thèse-ines, la théorie-ines, tesɛa yagi yelha, tesɛa yagi les faibles. Ad iruḥ ad yawi ar wayeḍ, tesɛa yagi yelha, tesɛa yagi les faibles. Ɛla xaṭer on est dans le cadre des idées, c'est pas de la science exacte, c'est pas de la physique, c'est pas de la chimie. U i yellan aṭas n les philosophes, i yellan des milliers neɣ des millions de thèses. U yal lḥaǧa, le bonheur, ad tafeḍ, mačči d kan llan yegduden ttxemmimen d acu i d ssaɛada ɛla ḥsab n wayen ten-isduklen, mais ad naf diɣen lɛibad, les intellectuels-nsen, les philosophes, yal yiwen yesɛa la thèse-ines. Ṣṣenf amezwaru, c'est pas une question d'idée, c'est une réalité. Un intellectuel qui décrit une réalité dans l'évolution du monde, u Ayt Mangellat ad iruḥ ad tt-id-yawi, xaṭer ḥwaǧen-tt Leqbayel ɛla ḥsab lḥala-nsen ad tt-issinen. Wagi d taɣect a mmi. Taɣect a mmi, iruḥ-d mmi-s ar ɣur-s, yenna-yas: "A baba, bɣiɣ ad iliɣ d lḥakem aḥeqqi, ad xedmeɣ lḥeqq." Yenna-yas: "A mmi, ma tḥemmleḍ lḥeqq, ur tettawḍeḍ ara d leḥkem, ur tezmireḍ ara. Ma tebɣiḍ ad tawḍeḍ ɣer leḥkem, ur tezmireḍ ad txedmeḍ lḥeqq. Mi ara tawḍeḍ ɣer leḥkem, acuɣer? Xaṭer qbel ad tawḍeḍ ɣer leḥkem, ilaq ad terẓeḍ kra n wayen yelha. Ilaq ad tenɣeḍ, ad tenɣeḍ, mačči d kan ad tenɣeḍ, ad tenɣeḍ, yerna win ad tenɣeḍ ad truḥeḍ ad twajheḍ, ad tɛezzeḍ ɣef imawlan-is. Ur tesɛuḍ lemḥibba, ur tesɛuḍ nnif, ur tesɛuḍ leqder." Tagi d Machiavel. Iruḥ yewwi-d ar Machiavel. Machiavel, il a décrit une réalité politique, une réalité de la politique, des États-nations, surtout des États-nations, mais même des États de manière générale, amek i tleḥḥun, yiwen mi ara yaweḍ ɣer leḥkem, bac ad yaweḍ ɣer leḥkem, ilaq ad ixdem timenqas, u bac ad yeqqim di leḥkem, ilaq ad ixdem timenqas. Dagi, iruḥ Ayt Mangellat yewwi-d ɣer Machiavel, ixdem-aɣ-d taɣect a mmi. Ma nẓer, acuɣer Ayt Mangellat yewwi-d taɣect a mmi? C'est ça qui est important, yeɛnan tamurt n Leqbayel. Ayt Mangellat ur yettruḥ ara ad d-yawi di berra bac ad d-yini aql-i ssneɣ, neɣ ad wen-sḥefḍeɣ. Kra n timir ad d-yawi lḥaǧa di berra, xaṭer lḥala n Leqbayel ḥwaǧen-tt. Acimi Machiavel ḥwaǧen-t ad t-issinen Leqbayel? Mi ara nexẓer ttufiq n taddart, zik yal taddart d ddula weḥd-s, meɛna hedreɣ-d yagi ɣef ttufiq n taddart, tajmaɛt n Leqbayel, ma tella laïque neɣ ala, sfehmeɣ-d akk comment il fonctionne, amek i tleḥḥu mebla jjuǧ, mebla police, mebla gendarmerie. Ad naf tajmaɛt n Leqbayel tbennu ɣef nnif, ɣef ṣṣwab, ɣef lḥerma, ɣef tidet. Mais la politique, l'État-nation Machiavel, d lekdeb, d taḥraymit, win iweɛɛan ad yaker wayeḍ, win iweɛɛan ad ineɣ wayeḍ. Ttufiq n taddart, il n'a rien à voir avec le fonctionnement politique des institutions étatiques. À un moment donné, Leqbayel ssexḍalen, skecmen-d la politique, les élections municipales, législatives, présidentielles, skecmen-t-id ɣer taddart. Yeqqel uktur di tudrin. Bessif Ayt Mangellat ad iruḥ, ad d-yini, attention, ttufiq n taddart ur yeddukel ara d ttufiq n lḥukuma. Mxallafen irkel. Ur ssekcamet ara, ttufiq n taddart yebna ɣef leḥwayeǧ yelhan, ttufiq n lḥukuma, les élections politiques yebna ɣef wayen n diri. Ilaq ad tissinem d acu i d-yenna Machiavel ɣef les élections politiques, ur ssekcamet ara la politique di taddart. Ayen d-yewwi ṣṣenf nniḍen Ayt Mangellat, c'est pas la réalité universelle, xaṭer ayen akka i d-yenna Machiavel yella di yal tamurt. Dagi, on est dans le cadre des thèses, à titre individuel. D acu i d ddunit, d acu i d laxert, d acu i d lmut, ayɣer nettili nettɛic di tmurt-agi. Ad naf yal tamurt tesɛa d acu i tettxemmim, i yesduklen arraw-is, mais ad naf diɣen à titre individuel, il y a des intellectuels qui font un groupe, am les partis politiques. Ad naf il y a des matérialistes, ad naf il y a des l'existentialisme. Lemtel André Malraux, ad d-fkeɣ lemtel André Malraux, yenna-yak le sens de la vie, c'est l'engagement. Netta, di la guerre civile d'Espagne, il s'était engagé auprès des populations civiles, ass-agi balak ad neḥseb c'est un terroriste. Winna Saint-Exupéry, le sens de la vie, c'est l'aventure. Ad truḥeḍ ad découvrir l'univers, la terre, les hommes, et cetera. Albert Camus, azdayri, netta yenna-yak la vie est absurde. La vie est absurde. Ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ, ad tettraǧuḍ lmut, ur tesɛi ara akk lmeɛna akk tudert-agi. Donc, tigi, on est dans le domaine des thèses. Di taɣect Serrḥet i waman, dagi Ayt Mangellat iruḥ yewwi-d chez les matérialistes. yewwi-d si Épicure, c'est un philosophe grec i yellan qbel tineslemt, qbel tamasiḥit. Épicure iɛac nnig 250 n ssna qbel ad d-ilal Sidna Ɛisa. Épicure, c'est un matérialiste. Yenna-yak, amatérialiste ur yettamen ara ḥaca s lḥaǧa i s i iwala. Le matérialisme, c'est le contraire de la foi. Liman, la foi, ad tamneḍ s lɣayb, c'est croire en l'invisible. Sinon, la foi n'a pas de sens. Dagi, c'est le matérialisme i ɣ-iruḥ. Di taɣect Serrḥet i waman, acu i d-yenna Ayt Mangellat lmetl ɣef lmut? Yenna-d ayen d-yenna Épicure ɣef lmut. Yenna-yak lmut ulac-itt, ulac lmut. Wa Ayt Mangellat, ulac timeqbert di taddart-nwen, deg Iɣil n Wammas. Anda yella jeddi-k, anda tella jidda-k? Mais on est dans le domaine des idées. Ayt Mangellat yenna-yak ulac lmut, acuɣer? Ɛla xaṭer ma telliḍ di tudert, ur ttagad ara lmut. Ma telliḍ di tudert, atan ulac-itt. Ma temmuteḍ, mi ara temmteḍ akken ulac lḥess, ur tettḥussuḍ ara i lmut. Xaṭer temmuteḍ, yemmut lɛebd, ur yezmir ad iḥuss lḥaǧa. Le débat, c'est pas est-ce que la thèse-agi telha neɣ diri-tt, neɣ elle est juste, neɣ elle est fausse. Ɛla xaṭer, am akken i d-nniɣ, toute thèse tesɛa ayen yelhan, tesɛa ayen diri. Nezmer ad d-nini, il a une part de vérité. Juste awal, xaṭer c'est pas ça qui est important. Ce qui est important, ayɣer i iruḥ Ayt Mangellat yewwi-d ayagi diɣen i Leqbayel? Juste awal, la thèse-agi tesɛa une part de vérité, acuɣer? Lukan nettxemmim i lmut tella, au fond de nous-mêmes, même igad yumnen, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ, wallah ma tzemreḍ ad tɛiceḍ. Ih, ruḥ, ad tesleḍ akk di tudrin, ad k-qqaren, yiwwas yemmut flan, yemmut flan, yella wi ixemmen yiwwas ad s-yini, yiwwas ad s-inin, atan d nekk i yemmuten, ssawalen di taddart, yemmut Ḥsen, Ḥsen Uɛisa, d lebɛid, ad ɣ-isɣezzef Rebbi di leɛmer, akk igad yeddren, lmut ur tt-nettagad ara ma tella d Rebbi, tqedder akk ɣef lɛibad. Lameɛna, dagi on est dans le domaine des idées. Il y a une part de vérité dans cette thèse, xaṭer lɣaci ttɣilen ils vont vivre l'éternité, xaṭer lukan ulac l'illusion-agi belli ad tɛiceḍ, ad mmten akk lɣaci, kečč ur tettmettaḍ ara, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ. Mais il y a une part fausse dans cette thèse, acuɣer? Ayen tettɛiceḍ, ur tettɛiceḍ ara kan kečč, ḥaca ma tɛaceḍ kečč. Tzemreḍ ad tɛiceḍ une expérience à travers l'expérience de quelqu'un d'autre. Mi ara teẓreḍ zzwaǧ-ik yemmut, bah, tu vis la mort. Mi ara teẓreḍ mmi-k yemmut, tu vis la mort. Mi ara teẓreḍ lǧar-ik yemmut, neɣ yiwen n taddart-ik yemmut, tu vis la mort indirectement. Ur teḥwaǧeḍ ara alamma temmuteḍ kečč pour vivre l'expérience de la mort. Ça, c'est au niveau de tudert. Est-ce que tella, nezmer ad nḥuss s lmut di tudert neɣ ala? Deuxièmement, di laxert, mi ara temmteḍ, ad k-yini ur tettḥassaḍ ara xaṭer temmuteḍ. Bac ad tili la thèse-agi, elle est vraie 100%, ilaq ad d-tawiḍ la preuve belli winna yemmuten ur yesɛi ara ṛṛuḥ yettɛicen, iḥeddren i lmut-is. Ur nezmir ad d-nawi la preuve-agi. Win yemmuten ur teẓriḍ ara di lḥaqiqa ma yesɛa une partie de lui-même yellan d lḥey ur tettɛic lmut-ines. Ass-agi, lɣaci akk mtafaqen, a win yumnen, a win ur numin ara, belli lɛebd, c'est le corps et l'esprit. Ima, on n'a pas la preuve belli l'esprit yemmut. Twalam, mais ayen ɣ-ihemmen dagi, di la philosophie, ayɣer Ayt Mangellat iruḥ aɣ-d-yawi le matérialisme d'Épicure en 2000, les années 2010? Ɛla xaṭer ifaq belli tamurt n Leqbayel, elle est ouverte sur le monde am wiyaḍ merra. Zik sɛan yiwen n lqanun, umnen yirkel, leḥḥun am nnican. I tuɣal, c'est normal, ferq, lɣaci sont ouverts, et cetera, avec la communication, avec les voyages. Iba yewwi-d ayen ḥwaǧen kra n Leqbayel. Leqbayel yeṭṭfen di la tradition, mačči d nutni mi ihedder Ayt Mangellat. Nutni ad qqimen akken llan, yelha-yasen, ulac aɣbel. Wid mi ihedder Ayt Mangellat d igad yeḥwaǧen, xaṭer beddlen ṛṛay. Ce qui est important dans l'esprit d'Ayt Mangellat, ce qui est important, c'est que akken bɣun mxallafen Leqbayel, yal yiwen ilaq ad yesɛu f acu ara yebded. Am akken Ayt Mangellat-agi, c'est un médecin urgentiste, ayen i f-id-ssawlen ad iruḥ ad iɛreḍ ad ireqqeɛ s imi ara t-dawin. Kra n win yeḥwaǧen lḥaǧa, yumen neɣ ur yumin ara, c'est un communiste, un libéral, neɣ l'essentiel, ad s-ifk d acu i s ara yebded, il va être civilisé, bac ad iqader wiyiḍ, wiyiḍ ad t-qadren. Hata lɛeqliya wa ayɣer Ayt Mangellat iruḥ, yewwi-yaɣ-d le matérialisme d'avant Jésus-Christ ɣer tmurt n Leqbayel di taɣect Serrḥet i waman. Ad nuɣal ar ddin amcum. Ar ddin amcum. Taɣect-agi, il y a trois thèses. Llant tlata les thèses, mi ara txeẓreḍ d acu i d-qqaren lɣaci akkagi s berra, un groupe ifhem lḥaǧa, un deuxième groupe ifhem lḥaǧa, un troisième groupe ifhem lḥaǧa. Nekkini, ur yi-qenneɛ ara les trois groupes-agi. Ad wen-d-fkeɣ une quatrième hypothèse, d nekk i tt-ixemmen, d ayagi i fehmeɣ, ur d-nniɣ ara Ayt Mangellat yenna-d aya, d nekk i tt-ifehmen akkagi, umbeɛd lɣaci yesmeḥsisen, yal yiwen ad ixtir ayen s-ihwan. D'abord ad nehder di taɣect, xaṭer aṭas lɣaci i d-iheddren d acu i walan di taɣect ur s-slin ara akk, ay d-slan ddin amcum, Ayt Mangellat ad d-ihder ɣef ddin amcum, igad ikerhen ddin, dɣa atan d l'occasion, akinin ulac ddin, ulac Rebbi, ulac Rrsul, ulac, igad yeččuren d ṭṭlaba, nnan-ak ad ihedder ɣef ṭṭlaba. Ad nruḥ ar taɣect, xaṭer ur tezmireḍ ara ad tfehmeḍ taɣect mebla isefra yellan di taɣect. Asefru amezwaru n taɣect, ad nexzer taɣect, c'est vraiment un plan comme un architecte mi ara yebnu lḥara. Ad twalim, mačči d isefra i yembabben, ad ẓrem amek. Asefru amezwaru ara d-ihedder à l'échelle de l'humanité deg wasmi tebda ddunit. Lweqt akked lɣaci. Toute l'humanité akked lɣaci deg wasmi tebda ddunit, d nutni yella unat-agi, ṭṭlaba gar lɣaci. Wa yettalas, wa yettwalas. Irkel. Alors que ilaq ad nẓer belli ṭṭlaba, ilaq ad nẓer ṭṭlaba, t-id-iniɣ tout de suite, mbeɛd je vais argumenter. Ṭṭlaba normalement d win yellan d lɣani ara yeḍren i lfaqir. Dagini lfaqir ad yerḍel, u lɣani ad yerḍel. Lfaqir ad iruḥ ad d-yawi wa ad ifek, u lɣani ad iruḥ ad d-yawi wa ad ifek. Ça deg wasmi tebda ddunit, toute l'humanité, à l'échelle de l'humanité. Asefru wis sin iṣubb-d c'est à l'échelle individuelle. Yal yiwen yeggu-d u yefka. À l'échelle individuelle, à l'échelle de l'humanité, asefru wis sin, c'est à l'échelle individuelle. Yal lɛebd ilekxul sul ddat, ɣli-d fell-as ṭṭlaba. Asefru wis tlata, c'est l'objet de la dette. D acu i d-ttaɣen lɣaci? Inza ulac. Lɣaci ad iruḥ ad yaɣ ulac, ad yettɣil yuɣ-d. D ayen ur ifehhem ara, yeɛni, lɛebd d tuffɣa n leɛqel. L'objet de la dette, am akken ur yesɛi ara lmeɛna. C'est pas pour les choses essentielles. Inza ulac. Inza ulac yettadir aṭas n les dettes, et en plus, c'est des illusions. Lɣaci ttɣilen uɣen-d nutni d lkeɛrari. Asefru wis tlata, c'est la façon de contracter la dette. Tuɣal am akken ara teẓḍeḍ aẓeṭṭa, c'est-à-dire lɣaci rran-tt presque d la science. Ma d yella les dettes-agi lemtel d taḥraymit, ad naf belli lɣaci xeddmen taḥraymit am la science, am akken d leqraya i tt-qqaren. Am akken t-id-nniɣ ɣef lḥukuma di taɣect tecɛel-aɣ tafat, lḥukuma-agi bac ad tmanipuli le peuple, il va le faire tourner en rond, tessaweḍ la manipulation, texdem-itt am la science, terra-tt d leqraya. Dagini, ṭṭlaba rran-tt lɣaci d leqraya. Wasefru aneggaru ara k-yeqqar, iddisidiɣ nekkini ad kfuɣ ṭṭlaba, ad ruḥeɣ ad awiɣ cci i win mi reḍleɣ, u ad rreɣ cci i win i yi-d-ireḍlen, bac ad tekfu lḥala. Twalam asefru, taɣect, à l'échelle de l'humanité, de l'histoire, deg wasmi tebna ddunit, lɣaci, wa yeṭṭer, wa terḍel, irkel. Mačči d ḥaca à sens unique win yesɛan ay iḍlen i lfaqir. Akk. Am akken d acuddu i icudd uẓeṭṭa. À l'échelle individuelle, lɣaci akk le pratique massivement, yerna mačči bac ad aɣen leḥwayeǧ yesɛan lmeɛna, mais yenza ulac. Umbeɛd, l'objet de la dette, c'est des illusions, am akken i d-nniɣ yenza ulac. La façon de faire la dette, c'est un art, am uẓeṭṭa, yesfocalise ḥaca ɣef wayagi. Et enfin, la libération, lɛebd yeddisidi weḥd-s dans son intimité, yeṭṭef la décision, ad tekfu ṭṭlaba, ad yekfu ddin, furqeɣ d ddin-iw, ruḥeɣ fkiɣ i win i yi-ttalasen, wwiɣ-d ɣer win imi ttalaseɣ. Tlata les thèses i yellan jusqu'à présent. La première thèse, nnan-ak d ṭṭlaba. C'est les dettes financières, qwat lɣaci akk, wufqara, wufqara. Tamezwarut ara d-yeqqar, Llant les dates deg wasmi tebda ddunit, et à l'échelle planétaire, à l'échelle de l'humanité, je suis désolé. Ṭṭlaba-agi, c'est les banques, et cetera, tuɣal almi d lweqt-agi n la modernité. Cfiɣ les années 60 ar ɣur-neɣ, llan igad ireṭṭalen i wayeḍ, mais c'est exceptionnel. Lɣaci leḥḥun ɛla ḥsab lḥala-nsen. Ulac ṭṭlaba aṭas, à titre exceptionnel. Mais di lweqt n l'octroi, et cetera, il y avait pas de dette. Donc, tagi d lḥaǧa, il parle pas de dette financière. Lḥaǧa nniḍen, ṭṭlaba i fi d-ihedder teɣḍel-d d ccwal. D ccwal, ulac wi imenɛen, ulac akk lɛebd i imenɛen ɣer ccwal, am lvirus-agi lebɛid. Mi yekcem ar yiwen ad t-iṭṭeɛ, ad iṭṭeɛ akk igad yellan yid-s. Igad akk i ɣer wwḍen lehdur. Tella ṭṭlaba diɣen, tella yiwet n ṭṭlaba n moderne d aɣbel, mais tella ṭṭlaba, c'est un fonctionnement aujourd'hui, ur nesɛi ara ccwal. Lɛebd ma ixeddem, yuɣ-d, yezmer balak ad ixelleṣ tavoiturt, mais il préfère emprunter, ad yaɣ tavoiturt, mais tavoiturt, ça l'empêche pas de dormir, puisqu'ixeddem, yesɛa cci, il rembourse son prêt. Mačči d ṭṭlaba i fi d-ihedder Ayt Mengellat. Lḥaǧa nniḍen, belli c'est pas des dettes financières, deg usefru aneggaru ki yenna qesdeɣ belli ad tekfu ṭṭlaba, win mi ttalaseɣ ad yi-d-yefk, win i yi-ttalasen ad s-fkeɣ, la teswiɛin ɣas tebɣiḍ ad tarrumbursiḍ, ur tezmireḍ ara, ur k-dagi yezmer. La teswiɛin, même lɛebd nniḍen, ad truḥeḍ ar ɣur-s ad s-tiniḍ err-iyi-d ayen k-reḍleɣ, kečč ur zmireɣ ara. Le motif nniḍen ayɣer mačči d les dettes financières i fi d-ihedder Ayt Mengellat, pour réduire la pensée d'Ayt Mengellat ar l'apparence comme ça, ihedder-d ɣef ṭṭlaba, ad s-tiniḍ non. Lḥaǧa nniḍen diɣen, à mon avis diɣen, c'est un motif belli d-ihedder ɣef les dettes financières, nekkini kra ɛaceɣ di tmurt n Leqbayel, deg At Yellilten, neqqar yerḍel-d, neɣ ad treḍleḍ, neɣ ṭṭlaba. Di leɛmer i sliɣ i wawal n ddin i ṭṭlaba. Ddin, mi ara d-hedreḍ ɣef ddin, c'est la religion. D ddin. Ad nuɣal à l'autre groupe extrême, ddin, ddin amcum, eh ben, Ayt Mengellat, il règle des comptes, et Dieu, et les prophètes, et igad akk ddin, et cetera. Ils ont sauté sur l'occasion. Ddin amcum i d-iqqimen i Leqbayel, ḥaca. Ayt Mengellat ara wen-iqqar, ffɣet akk, ttut akk Rebbi, ruḥ sderbet ssaddat, ɣurwat ad teẓẓallem, sderbet lejwam. Wa, xaṭi. Ur yeddukel ara d la sagesse n Ayt Mengellat. Muḥal, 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 Ayt Mengellat d lmuḥal yessedrem. Même di tektiwin, lukan ad iruḥ ad iwali matérialisme-nneɣ, juste bac akken ad ɣ-d-issken abrid i igad yettnadin ɣef ubrid-agi, mais d lmuḥal yessedrem Ayt Mengellat, neɣ ad iruḥ lḥal-agi. Xaṭi. U yerna nwala tuɣac-is, mačči d kan tiqdimin, ata tiqdimin yeɣleḍ. Mais di tuɣac tineggura, tuɣac tineggura, mi d-yeqqar i yiɣriben, akken yettargu Lezzayer, ça, c'est contemporain, ça, aql-aɣ en pleine révolution, hedreɣ-d ɣef taɣect. Ini-asen, mi yettargu ɣef Lezzayer akken ara tili, d acu i yeqqar i yiɣriben bac ad d-uɣalem amek i tella Lezzayer? D lḥaǧa taneggarut i s-yessefraḥ iɣriben. Uɣalet-d lejwameɛ ččuren d inselmen. Mɛedlen nutni d imasiḥiyen, d irumyen. Udayen uɣalen d atmaten. Xaṭi. Il évolue akken ilaq. Ilaq la diversité religieuse, ilaq yal yiwen ad iqader wayeḍ, xaṭer am akka, l'Algérie est ouverte sur le monde, la Kabylie est ouverte sur le monde, c'est normal ad ilin wudayen, ad ilin imasiḥiyen, ad ilin les bouddhistes, wa ad iqader wayeḍ, mais lejwameɛ ččuren d inselmen. Di taɣect nniḍen i ihedder justement i igad akka ara iprofitin di taɣect n Ayt Mengellat bac ad regmen igad yumnen, acu i sen-iqqar? Igad iɛebden iẓekwan. Acu i sen-iqqar? Diri-yi, di taɣect diri-yi, diri-yi mi ugiɣ ad s-iniɣ Rebbi, ṣubb-d lkar naliɣ. Xaṭi. La thèse tis tlata. La thèse tis tlata, c'est vraiment, c'est l'élite, hein, d yiwen, c'est un professeur d'université de Tizi Ouzou, i d-iketben un article complet ɣef taɣect-agi, ɣef l'album Isefra. Ayt Mengellat yessufeɣ-it-id sur son site officiel internet, l'article-agi, yekteb-it LB, c'est les initiales, ẓriɣ belli c'est un professeur d'université Mulud Mɛemmri, ur ssineɣ ara isem-is. LB. Yesɣaray, ça se voit, yesɣaray la philosophie, xaṭer il maîtrise bien la philosophie, ccix-agi. Netta yenna-yak, Ayt Mengellat, et on est dans le cadre de la philosophie, iruḥ yewwi-d chez les philosophes grecs, mais également chez les philosophes occidentaux modernes. Heidegger, Martin Heidegger, c'est un grand philosophe allemand qui a beaucoup influencé la pensée politique contemporaine de l'Europe. Ɣas akken kra, on lui a reproché sa collaboration un petit peu avec Hitler, mais il a une grande influence. Dagini, c'est vraiment, c'est destiné, mačči d kan i yigad yeɣran, mais même igad yeɣran ur ssnen la philosophie, l'histoire de la philosophie, d acu d la philosophie, les philosophes grecs, européens, et cetera. Netta yenna-yak Heidegger, yenna-k belli lɛebd, par son existence, par son existence même, il se culpabilise vis-à-vis de Dieu. Ixleq-d Rebbi parce qu'il se culpabilise vis-à-vis de Dieu. Bac akken ad ikkes cette culpabilité qui est un fardeau pour lui, qui l'enchaîne, teṭṭef-it am umeḥbus, ilaq ad ur yettamen ara akk s leḥwayeǧ-agi, ur yettamen s Rebbi, ur yettamen, il doit se libérer de ses chaînes pour arriver à une véritable libération. Donc, ara ɣ-d-iqqar Ayt Mangellat, il s'est inspiré uniquement sur le plan des idées d'Heidegger, pour se libérer de ce sentiment de culpabilité, de ce fardeau de culpabilité, uniquement parce que l'être humain existe. Ayɣer ur umineɣ ara s la thèse-agi? Tamezwarut, la thèse-agi, bnadem, le professeur-agi, yettɣil yerra-as tajmilt i Ayt Mangellat, puisque yeddem-d akk presque les albums-agi ineggura, yenna-yak Ayt Mangellat yegguda ar flan, yegguda ar flan, yegguda ar flan. Am akken Ayt Mangellat-agi, c'est vrai que c'est un hommage, mais en même temps, am akken tenɣiḍ. Yettsemma Ayt Mangellat-agi, il est incapable de produire une pensée philosophique personnelle ines, tajdiṭ, i yezmer mačči kan ad tsaɛed Leqbayel, mais ad tsaɛed leǧnas merra. Ayt Mangellat-agi, dès lors qu'il s'agit de la philosophie moderne, ilaq ad yawi ɣer berra, ma ur il est incapable de créer. Lḥaǧa tis snat, c'est que netta yenna-yak, ayen akka i d-yenna Ayt Mangellat, Heidegger, Heidegger, c'est quoi? C'est la culpabilité n lɛebd parce qu'il existe vis-à-vis de Dieu, de son Dieu, et donc ilaq ad ikkes la culpabilité. Le problème, c'est qu'Ayt Mangellat di taɣect, acu i d-yeqqar? Yeqqar toute l'humanité teṭṭef di ddin-agi. Le problème, c'est que toute l'humanité tumin ara. Aɣbel i fi d-ihder Ayt Mangellat, yeɛna lmumnin, yeɛna igad ur numin ara. Sauf qu'Heidegger ihedder-d, si on suit son raisonnement, ihedder-d ɣef igad yettamnen s la transcendance, neɣ ttamnen s Rebbi, mais lɛebd ur numin ara, il doit pas se sentir enchaîné à ce moment-là. Attah la thèse nekkini ara wen-d-iniɣ. Ar ɣur-i lɛeqliya. Nekk lɛeqliya, umi ara xezreɣ akk isefra-ines. D'abord, le titre, ddin amcum, ddin amcum. Ayt Mangellat ur d-ihedder ara ɣef ddin, ɣef ddin. Mačči d, lukan yebɣa ad d-yini ddin diri-t, ad d-ihder ɣef ddin weḥd-s. Ad d-yini ddin diri-t. Voilà. Ad d-yaf une expression. Mi ara d-ihedder ɣef ddin amcum. Am Ṭaleb Rabaḥ, win llin-d akk medden allen-nsen, ihedder-d ɣef leḥbab n tmesxir. Mais mačči d xaṭer Ṭaleb Rabaḥ ihedder-d ɣef leḥbab n tmesxir, llin-d akk medden allen-nsen, ihi ulac leḥbab n tidet, yesɛa tuɣac nniḍen, ruḥ ay aḥbib-iw, yellan deg-m a lliɣ d gma-k, ad tɣabeḍ ɣef wallen-iw, amek ara ṣebreɣ fell-ak, di yiwet taɣect ihedder-d ɣef leḥbab n tmesxir, ça ne veut pas dire que leḥbab-is akk d tmesxir. Yesɛa leḥbab nniḍen. Ayt Mangellat ara d-ihedder ɣef ddin amcum, mais ça veut dire que ddin amcum yella à côté-ines ddin yelhan. Ayt Mangellat ara d-ikkat di ddin amcum. Et donc yella à côté ddin yelhan. Mačči d ddin kamel i yebɣa ad t-iṛez Ayt Mangellat. Ad nruḥ ar tuɣac, ar isefra. Mi ara xezreɣ isefra, ça concerne toute l'humanité. A win yumnen, a win ur numin ara, aberkan, amellal, a win akka tebɣuḍ tesɛiḍ, tous les courants politiques confondus, ara k-yeqqar, iṭṭeḍ-iten am akken d ajeǧǧiḍ, iṭṭef akk l'humanité am lvirus-agi, lbaɛid. Acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, l'homme est un loup pour l'homme. Kda-agi fehmeɣ. L'homme est un loup pour l'homme. Lɛebd deg wakken yettxemmim ḥaca i yiman-is, ḥaca i yiseɣ-is, ḥaca i wayen ara yesɛu, deg wakken il est égoïste, eh ben yuɣal c'est un loup pour l'autre. Ɣef wayagi, ṭṭlaba fi d-ihedder Ayt Mangellat, mačči d ṭṭlaba umerkanti ara ireḍlen i uẓawali. Ad tafeḍ, ṭṭlaba fi d-ihedder lḥaqiqa, mačči d ṭṭlaba financière, d lbaṭel. D taḥraymit, d ccer i ttemyexdamen lɣaci deg ugar-asen. Mi ara truḥeḍ ɣer lɣaci deg ugar-asen, ad tafeḍ win yeqwan ixdem lbaṭel ameqqran ɣef umecṭuḥ. Mi ad tafeḍ amecṭuḥ-nni, imi yexdem umeqqran lbaṭel, netta yebda t-ixdem lbaṭel i win yellan ddaw-as. Akken ainsi de suite. Ulac wi imenɛen lebɛid. Wa ixeddem lbaṭel i wayeḍ. Win akken ixedmen lbaṭel, diɣen ad tafeḍ wayeḍ ixdem-as-d lbaṭel. Ulac lebɛid, ulac wi imenɛen. Mi ara nexzer taɣect, slet i taɣect. Am ujeǧǧiḍ. Wa yefka, wa yewwi-d. Wa yefka lehlak, wa yewwi-d. Mais on n'est pas dans le cadre n ṭṭlaba n des prêts-agi, neɣ la banque ad d-terḍel i wihin, neɣ amerkanti ad d-yerḍel, ulac wi imenɛen. Wa yekkat deg wa. Win akken ara d-iruḥen ad k-d-icetki, iɛedda fell-as lbaṭel, netta ad tafeḍ taddart-is akk tettcetki fell-as. Akka ainsi de suite, lɛibad irkul d ajeǧǧiḍ, lbaṭel, d taḥraymit, wa ɣef wa. U yerna diɣen, ayen akka akk i nxeddem, la teswiɛin ad truḥeḍ ad tregmeḍ yiwen pour ton ego. Inza wulac, inza wulac, pour ton ego. C'est sans limite, y a pas de limite. Wallahi, mi ara tawḍeḍ la spiritualité znuzuyen-tt. La spiritualité yesɛan ddin, ar wagad ttxezzireɣ di tineslemt n Fransa. Ar plus l'islam il émerge en France, plus c'est ḥaca lḥalal d lkumirs n tineslemt rran-tt c'est une marché, ulac la spiritualité. Steɣfir-llah ya Rebbi, llan igad ideɛɛun Rebbi s lxir, u deg yiḍ deg wass ttdekkiren-t, meɛna mi ara txezreḍ sur le plan de la surface akkagi, xaṭer igad yesɛan lḥal-nni xeddmen-tt s tuffra i Rebbi deg ugar-asen. Meɛna ad txezreḍ les commerces, ad txezreḍ, qrib ad brevetin la ilaha illallah, c'est-à-dire yiwen ma yebɣa ad yemmet s cchada, ilaq ad ixelleṣ. Memnuɛ fell-ak ad d-tiniḍ la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ma ula ad txellṣeḍ. Kif kif diɣen au niveau de la marchandisation. Lɣaci, ils polluent la terre, ara ttraǧun melmi ara ɣ-d-zzenzen l'oxygène. L'oxygène-agi n tneffis yellan i d-yefka Rebbi di lqanun, di la terre, di l'univers. Iban llan les commerçants ara yettraǧun melmi ara ɣ-d-ttaken les bouteilles de gaz ad ten-nettawi ɣef yiɛrar-nneɣ. Il y a plus d'oxygène. D'ailleurs, le blé, ar wayagi nekk, tous les blés, presque, ils sont brevetés. Ulac, les graines, ur tesɛiḍ ara lḍerba ad tesɛuḍ neɣ ad tnadiḍ fell-as, neɣ c'est de la résistance i xeddmen di Fransa, i yettnadin ɣef les graines, bac ad qqiment am akken di tmurt n Leqbayel, ad teǧǧeḍ daymen ayen ara teẓẓuḍ i useggas i d-iteddun. Deg wakken yuɣal l'homme, c'est un loup pour l'homme, ad tafeḍ dans tous les domaines, il a perverti la réalité sociale, la réalité économique, la morale, la spiritualité, inza wulac. Inza wulac. Tuɣal c'est un art. I mi ara k-zzenzen wulac, mi ara k-zzenzen une spiritualité, ad truḥeḍ ad txedmeḍ un plan comptable. Acḥal n lɣaci, acḥal n yinselmen i yellan dihin, neɣ acḥal imasiḥiyen, neɣ acḥal i yebɣan lḥaǧa-agi. Tuɣal c'est un art, le fait de tromper les gens. C'est un art. Anida-tt tifrat? Anida-tt tifrat? Tifrat, ibarek leɛqel-iw wayen d-yenna Ayt Mangellat deg usefru aneggaru. Acuɣer c'est pas Heidegger? Dagini, lukan lɛebd yebɣa, il va se débarrasser du sentiment de culpabilité, c'est un sentiment. Dagini Ayt Mangellat, il s'est pas débarrassé du sentiment. Iruḥ yeqsed lɣaci, win mi yettalas, yefka-yasen, win s-yettalasen, yewwi-d ar ɣur-sen. Donc, d acu i yexdem Ayt Mangellat dagini? Iba bac ad tefru taluft, ilaq yal lɛebd, c'est la solution, d tagini. Ur xeddmeɣ ara ayen ur bɣiɣ ara i txedmeḍ, ur yi-xeddem ara ayen ur tebɣiḍ ara i k-xedmeɣ. Il y a deux règles, leḥlal, lukan ad nehder s ddin, il y a deux règles, leḥlal d leḥram. Leḥlal, c'est quoi? C'est pas religieux. Leḥlal, ad k-xedmeɣ ayen i bɣiɣ kečč ad yi-t-id-txedmeḍ. Ma ruḥeɣ ad bɣuɣ ad xedmeɣ lḥaǧa i yiwen, ilaq ad s-xedmeɣ kan ayen i bɣiɣ netta ad yi-t-id-ixdem. Ma d ayen ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ lḥaǧa, ma d yella ayen ce qui est interdit, ur ilaq ara ad xedmeɣ i walbeɛḍ ayen ur bɣiɣ ara ad yi-t-xedmen i nekkini lɣaci. Lukan deux règles-agi ad t-qablen lɣaci, ils vont les appliquer, ur xeddmeɣ ara ayen ur bɣiɣ ara ad yi-t-xedmeḍ, ad k-xedmeɣ ayen i bɣiɣ lɣaci ad yi-t-xedmen. Wellah ar weḥd-s ad tres lɣaci. Si dans tout acte de vie, di le commerce, akk, dans tout acte de vie, Deg wakk tella di ddunit. Mi truḥeḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, ad txedmeḍ snat les règles-agi. Ur xeddmeɣ ara i yiwen ayen ur bɣiɣ ara ur yi-txeddem ara. Ad xedmeɣ i yiwen ayen bɣiɣ ad yi-t-xedmen wiyiḍ. Iba, ad tefru taluft, ad tekfu teḥraymit weḥd-s. Umbeɛd, wagi yettwaṭebbeq akk i gad lɣaci, umnen neɣ ur uminen ara, ayen yeɛnan la transcendance, Rebbi-nneɣ, winna akken qqaren imasiḥiyen, Dieu reconnaîtra les siens, winna c'est une question personnelle, yal yiwen ad iqabel Rebbi-s, mais tumneḍ neɣ ur tumineḍ ara, on peut appliquer cette règle civique, win yumnen ad tt-ixdem s Rebbi, win ur numin ara ad tt-ixdem à titre de, par honnêteté, par civisme. Les deux règles, et dagi, c'est la proposition que fait Ayt Mangellat. Évidemment, Ayt Mangellat, mi yeqsed ɣef yiman-is deg usefru aneggaru, évidemment, ihedder akk ɣef lɣaci, mačči weḥd-s kan ara yexdem, mais la société ne changera pas. Yal lɛebd ilaq ad ixdem lḥaǧa-agi, ad iṭebbeq les deux règles-agi, bac ad yekfu ddin amcum, ad yili une société apaisée, une société humaniste. Xedmeɣ ayen mi zemreɣ. Yal yiwen deg-wen yesɛa les quatre thèses-agi, neɣ yezmer ad d-yesnulfu les thèses nniḍen. Ur yettcekkar ara kan, fket-d tiktiwin, win ur nwufeq ara ad yi-d-yini. Ma tebɣam ad nexdem une séance de débat, wellah avec plaisir, bac ad nemyehder de vive voix, je suis à votre disposition. Ma llan aṭas n lɣaci i yebɣan ad nexdem une vidéo en direct, bac ad nkemmel, c'est une chanson très importante, ad nkemmel aseqdec.